Ja. Nu ser man sig mer av. Jag rastar. Ja, ja. Sæ var að segja hann að hætta, hann að hætta sem hælja. Af öllum mönnum, sæ var að segja það. Í borgarleginglega. Herðu, að leikinn hefst þetta er strákan leikinn. Sem að komin út af. Smá bútt. Ég segi að þeim, ég þótt að ég kefla að kunni eina að sé við út af. Maðurinn múin að skora öllum skoti, fáruðum skoti sem hann múin að taka. Laus bolti, Haukur Óskarsson. Nei, já, næri sæki. Fáum bótt að segja. Já. Hann ætlaði bara að kasta hann fram á Gerald. Já, þetta var alveg glóruleg sendingarna frá kjafrískum leikmanni. Já. Já, það var ekki Hörður Axel sem að tók engastu, sínum sem. Emil, geysir upp öllin. Stoppar, finnur Haug. Emil aftur. Gerald, og brotið á honum. Þá eru bæði lið komin með skotrétt eftir þessa öllu. Já, Haug er taka engast núna og Svo eru bæði liðið komið skotrétt. 1:10 eftir á klukkunni. Haukur hefur með boltan í horninu. Gerald, hvað þarf hann að gera? Það varið. Það varið að Haukur hefa boltan. 8 sekundur á skotklukkunni. Já. Sem að segja klár. Sem að þetta tilbúin að fara aftur inn á. Já. Við skiptum. Emil kemur út af. Emil kemur út af. Það ekki laust við þessi komin hérna alveg. Tauga titir í hverju. Já, persónlega vilja hafa Emil áfram inn á vellinum. Hún veitir ekki að fá svona mínútu. Sem allt er undir og... Inn á með boltan. Já. Sem að þetta... Hann við tökum það skot. Hann jafnar leikinn. Já, það jafn. Flott skot hjá honum. Það eru 45 sekúndur eftir að leiknum. Nú meðum ekki gera hann að klaufa villu. Nei, nú stemmingin með Haukum og það meiri líkur á því að Keflvíkingar fara að ana í eitthvað rugl. Gerald blokkar þetta skotið frá Sigurði Þorsteinssyni. Pollrólið er haldaður. Þetta var mikilvægt þessa sónin, hundi það er... Já, pollrólið er haldaður. Það eru 4-5 sekundur á milli. Skokluk og venjulega tíma, það er bara leiktíma. Já, Haukar bara... Segjum bara að við viljum fá körfu. Og svo tekur Keflavík alveg pottitt leiklið, það er alveg gefið. Hvað gerir Simas? Hann dettur og fær dæmt á sig skref. Jæja, 4 sekundur eftir. 4 sekundur eftir. Og Keflavík tekur leiklið. Yes, já, hérna. Í staðinn fyrir að Haukar hefði geta klárað þetta að þá hefur Keflavík núna möguleikan. Þeir hafa 4 sekúndur, þurfa að vísa að taka boltan hérna á sínum vallarhelming. Já, já. Þannig að... Þetta er eitthvað, maður. Eins og staðan er núna, þá stefnir allt í framleikingu. Nei, nei. Hefur séð skotmennina hjá Keflavík, eitthvað? Slagur. Hefur séð varnamennina á Haukum í fjörðuleikinu? Já. Nei, nei, menn að þú veist eins og maður segja, það getur allt gæst, þetta er bara, þetta er að skemmtilegast það sem við geta, mennirnir geta lent, inn á vellinu geta lent í, það er bara svona, síðasta skotið. Svo getur maður kasta því upp, sko, á að, hérna, hann alltaf pressa á þá, skilurðu, ekki leipa þeim í opið tryggjastæða, sko, en, hérna. Málið það, viljum ekki freka bara tryggjastæða skot, heldur en bara, Skot fyrir utan, þú veist, einu skrif fyrir utan þryggjast að heldur einfalt vegin með að pressa þá framalega. Jú, jú, en svo náttúrulega alltaf hættan af því að nú erum við með Emil inn á og við erum með Hauk inn á. Þetta er náttúrulega menn sem að mögulega hérna, þú veist, eru ungir óreindir og gæti slysast til þess að brjóta. Já, já, auðvitað. Það getur allt gæst í þessu. Það er bara, við erum að verðum bara að vera skynsamir. Það er bara ekkert annað í boði. Það er bara ekkert annað í boði. Þannig verður að vera skynsamir. Jæja, hvað gerist? Magnús. Siggi nær boltanum og grýtir honum. Æ, gengur ekki. Keflvíkingar vildu fá villu þarna. Já, ég sá það ekki alveg. Einmitt áhaug. Þetta var alveg. Það hefði sko réttilega verið hægt að dæma villu þarna. Ég sá það ekki alveg. Jó, þetta var hansi